Ne, tamo. A što nisi punio bateriju, jebote život? Ova baterija ima samo još jednu crtu je. Pazi bateriju, ovo da ne zove. Ovo, gdje je ovdje, kurat? Nije ovo isto kojih stakla tamo. Ajmo ćemo kod tebe na čeku. Samo isto, isto, čuči dole. Dobro, vamo kod tebe na čeku. O, gdje si ti otišao? Veliko, veliko. Stani se na križačić. Jesus. Vidim, vidim. Zapet ljudi vamo, zapet. Ajde, kidaj malo. Ajde. A gdje ćeš ti sad? Da ga izvučem. Budi tu, čekaj da idem s svoje strane. Evo ga. Evo ga. Evo je ramo Za šećerac ili? Šećerac, a? Znaš, to je još daje. Ovdje leti. To je još daje. Matori. To je još daje, bro. Gledaj, 22. A? 22 nema. Dobro, ali ovo ima 5 kila možda. 5,5, 6. Brate, sa svemene do ovom 9,900. Nemoj mi to raditi. Ovo će da viče nikako. Zato je on i došao kod mene. Ovo ima tumor, brate. Daj da mu snimimo to, gdje mu je to. Žuborimo. E, tu se nabo ono. Znaš? Merite. Gledaj ulici. Vidi mi kako si vezi. Jeee, sudija! Sudija! Te si sudija! E, pazi da te ne vidim neko sam. Stani bre, mama. Nemoj da ga psuješ. E, nema da te vidi neko. Starić. Nema da te vidi neko. Zakrvario sam. Ne moraš da... A? Neće te me, daš. A nemoj da ga meriš, ajde. To je bilo... Grota. To je bilo po nama. Ajde bre, vati ga za škrge jebo ga ti. Neću, raskrvarit ću ga, brate. Raskrvarit ću ga. Bravo, majstre. Ajde. Daj bre, pusti ga jebote. A? Pa pusti ga više. Pustio ga ja, ali neće on. Super. Dobar je. Dobar. Pazi. Bravo. Idi tamo kod mene. Idi kod mene. Kaži mu kod mene da ode. Idi tamo kod ovoga. Ma koji Žika bre, Safet.